Apakah yang kau tangkap dari suara hujan? Dari daun-daun bougainvil basah yang teratur mengatur jendela? Apakah yang kau tangkap dari bau tanah? Dari ricik air yang turun di selokan? Ia membayangkan hubungan gaib antara tanah dan hujan. Membayangkan rahasia daun basah serta ketukan yang berulang. Tak ada, kecuali bayang-bayangmu sendiri yang di balik pintu. Memimpikan ketukan itu, memimpikan sapa pinggir hujan, memimpikan bisik yang menggelincir dari daun dekat jendela itu. Atau memimpikan semacam suku kata yang akan mengantarmu tidur. Barangkali sudah terlalu sering ia mendengarnya dan tak lagi mengenalnya.